Cang ya. Alhamdulillah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kơ ni tơlơi pai na tal la 25. Anŭn yơh masalah atau na tal soal 47. 47. 47. Masalah 47 anŭn yơh, mơyai mơ̆ng ma huwa al-munqati'un. Ma huwa al-munqati'un. Anŭn kơ hadis munqati' anŭn. Hadis bơ ma hơget, huwa ñu anŭn, munqati'un, al-munqati'u, al-munqati'. Ma anăm kơnai anŭn, English like what, huwa, it is, al-munqati'. Hâo. Yua pai tal 23 mơ̆n thâo ung tŭn. 23 mơ̆n. Yua pai 23 mơ̆n thâo ung tŭn. Ok. Nơ̆ hŏ lăng kơ la phơi pơ thâo ung tŭn iâu ôtê iâu. Iâu, ya, ya. 23 tal bi ayat 43 anŭn. 43, oh ya, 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 lăng lu mơ̆n anŭn, ok. Ok. Anŭn, tơlăp nao la 23, ma huwa al-mahfuz. Anŭn kơ hadis kông kơ iâu laĭ hadis mahfuz anŭn ati yơh bơ, insya Allah, ti pai ñu. Ma, what, huwa, it is, al-mahfuz, al-mahfuz. Anŭn kơ mahfuz anŭn hơget. Ti English iâu, what is mahfuz? Tơkai hơtua gang Sharif, gang Sharif, kah kơčăm phang rang. Ñu thâo păng kơčăm plei kô nơ̆ hơpih nơ̆ ôh. Tan hơgang kơ Sharif tŏ la păng ngai, čăm Amerikăng. Kơ ôh thâo mơyai čăm ôh tŏ la pai kơ Sharif lĕ, Sharif lĕ khăn la, ñu kơ lăng ti English sĭt hai, pơ ñu thâo hai. Alhamdulillah. Ok. Ma huwa, hơget huwa ñu anŭn al-mahfuz, mahfuz anŭn hơget. Anŭn kơ mahfuz anŭn hơget. Anŭn kơ mahfuz, hadis mahfuz anŭn yơh bơ. Ti English, the word is mahfuz. Jawab, huwa, huwa ñu anŭn, it is, ma, hơget, hơget kông, what, rawahu, hu riwayat ñu, rawa, hu riwayat, hu ñu, hu riwayat ñu, narrated it, rawa, narrated, hu, it, as-thiqat, hơdôm hơdôm gang kông thiqah. Many thiqah people, thiqah. Hơdôm hơdôm gang kông thiqah. Hơget mơ̆n thiqah? Thiqah ti thâo mơnuih mơnuih ñu kơ lĕ. Iâu mơ̆n thiqah, thiqah anŭn mơnuih anŭn anŭn. Yang kơ sa ñu mơnuih anŭn tơpă. Mơnuih anŭn tơpă. Yua kơ tơlơi iâu lĕ adl. Anŭn, adl. Yang kơ dua ñu mơ̆ng kơnai, mơnuih anŭn phal hu wơ̆ ôh, atâo wơ̆ tơkĭ. Anŭn, phal hu wơ̆ ôh, tan phal wơ̆ tơkĭ anŭn mơ̆ng kơnai anŭn anŭn. Mơsai lĕ hal tâo wơ̆ ta hơsa, atâo hal pâo wơ̆ ta dua klâo kơ bơ anŭn kơ iâu ñu lĕ thiqah gai. Anŭn. Tui anŭn thiqah anŭn mơ̆ng kơnai mơnuih kông tơpă, mơnuih kông phal siam, anŭn, mơnuih kông phal siam. Kông tơkai hôm yai plô tŏ ti tơlăm kơ sahih anŭn. Yang kơ sa ñu mơnuih adl, tơpă tơpai, tan yang kơ dua ñu ñu phal hu wơ̆ ôh, phal siam. Tan yang kơ klâo anŭn mơnuih anŭn pơđĭ bơnai ñu siam, ñu hu ngă pơka hlơi yơh kông ngă brơi ñu bia ƀô̆ mơta anŭn ôh, mơsai ñu lĕ gang kông ñu ngă dusa prŏng. Anŭn riwayat mai kơ gang tơdul mơ̆ riwayat ñu ôh gai, mơsai lĕ ñu mơñum lăk atâo ñu mơyai plei tan sa pơkai ñu tui anŭn riwayat ñu, mơ̆ gah tơdul mơ̆ riwayat ñu ôh gai. Yua anŭn yơh čơ̆ng, thiqah anŭn mơ̆ng kơnai mơnuih kông tơpă, mơnuih kông phal siam, tan mơnuih kông pơđĭ bơnai siam, tơ hu ngă pơka hlơi kông khila hŏng pơđĭ bơnai siam. Ôi, pô pơnuih gai tơlơi iâu lĕ muru'ah, muru'ah anŭn mơ̆ng kơnai, mơ̆n anŭn ñu lĕ pô pơnuih English lĕ gentleman, gentleman, gentleman anŭn mơ̆ng kơnai, mơ̆n anŭn sa u gang lơkai, kông atâo kai, atâo kơmai, kông pơđĭ bơnê kơ siam, kông ngă pơka lai, kông brei mơnuih sia pơmoh, atâo snơ̆ng ƀuh lĕ, ngă pơka lai, kông brei mơnuih sia, năm kơnei snơ̆ng ƀuh lĕ ñu hŭ kơ mơnuih hơgang kông siam ôh anăn. Gang hlai yơh phung ngă pơka anăn, ñu tơmư̆ lăm sikoh ôh gai, tơ anăn sikoh năm kơnei. Al-mahfuz huwa ñu anăn ma hơkê kông rawahu, hŏ riwayat ñu as-siqat. As-siqat hơtŭm hơtŭm gang kông sikoh. Many sikoh. Au atâo or, English lĕ or, al-awthaq gang kông tơr lơpeh sikoh. Mơnă ñu lĕ hŏ mơnuih sikoh dua gang, ong ni kơ sikoh, ong ni kơ sikoh. Tapi ong ni anăn tơr lơpeh sikoh jeng ong ni, ong ni sikoh mơ̆n, tapi tơnă să ong ni klông jeng, tơnă să ong ni bia jeng. Yua anăn ong ni anei hơgang ni anei iâu lĕ sikoh, tăn hơgang ni iâu lĕ awthaq, awthaq. Yua anăn you have two sikoh. Number one, this guy also sikoh and this guy also sikoh. But this one is better than this one. He is stronger than this one. So this one they call awthaq and this one called sikoh. Tơ anăn al-awthaq mukhalifan, kông khilaf, kông lawăn. Nă, kông khilaf, mukhalifan, kông khilaf, kông lawăn. Pô pơnuih English lĕ opposite, opposite. Lima pă hơkê kông, lima pă hơkê kông, to what? To what? Rawahu, rawahu, hŏ riwayat ñu, siqatun, u gang kông sikoh. Nă, rawahu narrated, siqatun, sikoh. Pơ anăn hơpô tui Čăm, tăn tui English. I hope that Sharif will get some, inshallah. Lai tui Čăm, ñu anăn, yua tui Čăm wơ̆t, ñu anăn, khabar kông u gang u gang sikoh anăn. Hơpin lai pô pơnuih Čăm lĕ u gang u gang mơnă kâo lu. U gang u gang sikoh anăn. Atâo u gang u gang kông tơr lơpeh sikoh. Ti anei lĕ ngă mluk yơh, kăn u gang u gang kông ôh. Lăp čơpă dua anăn klă nao, al-awthaq, mơnă ñu lĕ u gang kông tơr lơpeh sikoh. Lĕ thêm lĕ dua anei hơsa kơ anăn mluk mơ̆n. Lăp čơ lĕ dua anăn klă nao, al-awthaq u gang kông tơr lơpeh sikoh mơnă hơgang mơ̆n. Kông tơr lơpeh sikoh anăn hŏ riwayat khilaf hŏng hơkê kông, hŏ riwayat ñu u leh u gang. Pơ anei čĕ u gang u gang kơ yơh. Kơ yua lăn copy paste, pô lăn wai iĕ wơ̆t copy paste nao wai lăp lĕ dua anăn klă. Tơ anăn kông hŏ riwayat ñu u leh u gang kông sikoh. Lăp čơpă lĕ dua anăn klă, lăp lĕ dua anăn klă nao. Gă mluk mơ̆n. Ok. Yua anăn, pơ pơnă mơyai wơ̆t lĕ hơpin lĕ kơ sua tơgai lĕ hadis lai kông kơ iâu lĕ hadis mahfuz. Tơgai khan wơ̆t lĕ hadis mahfuz anăn, ñu hŭ dua hadis. Hadis anei riwayat pô ñu khilaf kâo. Tapi ong ni anăn, ong kông riwayat hadis anei năm kơnei sikoh tơr lơpeh, msĕ lĕ kăt alăm jeng, kăt nanai fal jeng, kăt anei iâu lĕ awthaq. Atâo hadis năm kơnei riwayat kâo lu, riwayat kâo lu. Tăn gang kông riwayat hadis anei anei. Ong ni tơpă gai, fal nai gai. Tơtapi hŭ nai yua ong dih ôh, hŭ alăm yua ong ni ôh. Plŏ ong ni nao riwayat hơtơeng mơ̆n. Hơtơeng mơ̆n kơ riwayat hadis anăn, pô riwayat anăn măk lawăn kâo hŏng ong ni anei. Nă, ong ni lač kơ gai, ong ni lač kơ gai. Ti tŭ anăn anăn gang klă hadis ong ni, gang hŭ mơ̆ hadis ong ni pơđao ôh. Gang mơ̆ hadis ong ni pơđao, tăn hadis anăn kơnei anăn. Hadis kông tơ mơ̆ pơđao anăn iâu lĕ hadis mahfuz. Tăn hadis kông tơ klă anăn iâu lĕ hadis shadhun. Hadis shadh, bơ anei nă, kông hadis tơ mơ̆ pơđao ôh anăn iâu lĕ shadhun. Shin, alif, shin pông, shin, alif, dhal. Hadis kông tơ klă anăn iâu lĕ shadhun. Tăn hadis kông tơ mơ̆ pơđao iâu lĕ hadis mahfuz. Hadis mahfuz. Yua păng hŏ mơ̆n, inshallah. So, I hope you understand, inshallah. You have two hadiths. One hadith narrated many people, or the people who narrate this hadith about his memory and hifz also better than this guy. And when he narrate the hadith, he against this one against this hadith. So we threw this one away. We take this one, and this one, the hadith that stronger called mahfuz, and hadith that weak called shadhun, Sharif. I hope you understand, inshallah. Okay, hadith 44, soal 44, ma huwa al-ma'ruf, ma huwa al-ma'ruf? Ma hơkĕ huwa ñu anăn al-ma'ruf? Năng kơ hadith ma'ruf anăn hadith pơ wơ̆t anăn. Nè, hadith ma'ruf anăn hadith pơ wơ̆t. What is ma'ruf? That's easy, inshallah. Jawab, huwa, ñu anăn, it is, ma hơkĕ kĕ kông, ma hơkĕ kĕ kông, rawahu, hâo riwayat ñu, rawahu, hâo riwayat ñu, narrated, thiqatun, hơgang thiqah, hơgang thiqah, tơ tơm jai gang thiqah blơi yơh, lăn jai nao kơ lĕ. Hơgang thiqah hâo riwayat hadith anăn. Nè. One thiqah. Thiqatun, one thiqah, hơgang thiqah. Mukhalifan, mukhalifan. Ñu khilaf, atâo ñu lawan, atâo ñu ptui, atâo ñu pčhăng hŏng. Mukhalifan, opposite, lima, pă hơkĕ kĕ kông, to what, rawahu, hâo riwayat ñu, narrated, da'ifun, da'ifun, gang kông da'if, the weak person, okay, da'ifun. Yua anăn, hadith anei, hadith ma'ruf anei anei, yua pơ wơ̆t, hadith ma'ruf anei dua hadith yua kâo, pô ñu khilaf kâo. Hadith anei riwayat mĕt kơgai, tăn hadith anei riwayat mĕt kơgai. 12 gang anei anei. Ŏng anei anăn thiqah. Hŏ kăn thiqat ôh, hŏ kăn awthaq ôh, ŏng anei thiqah, kăn anei tơpă, anei fal. Tapi hŏ kăn anei pơpĭ anăn ôh gai, tapi kăn anei sahih anei. Kăn anei fal. Pluh anăn ŏng anei mơ̆ng kơ anei, da'if, ŏng anei lmăn. Nă, fal nao wai kơ ngŏ, wai kơ yŭ nao, hadith anăn fal yua ngă anei kăn mlŭ nao fal kơ tih nao kăn pai, tơplư̆ tơplông tao klei klă ôh, tih anăn ŏng anei kơ anei nao fal hŏ anei ŏng. Pluh ŏng anei kăn fal anei. Pluh kăn riwayat hadith yua kâo, hadith gơ̆ng ha sa. Pluh nao khilaf kâo, ŏng anei lač anei, ŏng tih lač adih. Pluh, yua pơ wơ̆t anăn, tơ mơ̆ ŏng anei pơđar yơh kơ yua ŏng anei sahih. Nè. Tăn tơ klă ŏng anei yơh kơ yua ŏng anei da'if. Yua anăn hadith kông tơ mơ̆ pơđar kông sahih, kông khilaf hŏng hadith da'if anei anei. Hadith anei iêu lač hadith ma'ruf, tăn hadith kông khilaf năm kơ anei iêu lač da'if. Iêu lač da'if. Tơ anăn, ƀai yơh, inshallah, bi lĕ kơ sua tơgai tơ hŏ dua čơnih yơh gai anei, yang kơ sa ñu, hơkĕ mơ̆ anăn hadith mahfuz, hadith mahfuz năm kơ anei, riwayat gang kông thiqah kâo lu anăn, yang kơ sa kâo lu riwayat, pluh ñu khilaf hŏng hơgang kông thiqah anei anei. Ŏng anei hơgang mơ̆n pô riwayat anăn ñu khilaf hŏng ŏng anei, hŏng kon ŏng anei. Atâo hơgang mơ̆n, tapi ŏng anei awthaq, kăn anei alăm čiăng, kăn anei anei fal čiăng. Pluh ŏng anei anăn thiqah gai, tơpă gai, tơtapi kăn riwayat mơ̆ khilaf hŏng ŏng kông anei fal anei. Tơ anăn ŏng kông hadith ŏng anei fal iêu lač mahfuz, tăn hadith ŏng kông hŏ anei ŏng anei iêu lač shadhun. Pơ anăn ha sa. Yang kơ dua hadith ma'ruf, ŏng anei sahih. Ŏng anei hadith sahih anei, thiqah anei. Pluh anăn ŏng anei da'if anei. Pô kơ riwayat kăn da'if yơh kăn lmăn yơh kơ riwayat mơ̆ pô mơ̆ lawan hŏng ŏng anei, mơ̆ khilaf hŏng ŏng anei, ŏng anei lač kơ gai, ŏng anei lač kơ gai. Yua anăn ŏng kông hadith kông ŏng kông thiqah anei mơ̆ng kơ anei iêu ñu lač hadith ma'ruf. Tăn ŏng kông lmăn năm kơ anei, ñu čang da'if yơh, ñu čang da'if yơh. Ñu čang da'if. Ñu ngăn kơ gai gai, tơgai kăn hĭ nao tal inshallah, ñu mta ngăn lu. Yua anăn dua čơnih anei, inshallah, Sharif, if somebody asks you, what is hadith ma'ruf? You tell them that the hadith, that the person, the thiqah, the person that he is good memory, he narrate the hadith, and the weak person, the da'if, the weak person also narrate the hadith. But the weak again hadith, this hadith is again the authentic hadith. At that time, the authentic or the sahih hadith called ma'ruf, and the weak one called da'if, inshallah. We move on. Al-faslu sani, al-faslu sani, fasal yang kedua. Fasal yang kedua anăn kơnei anăn yơh bai mơ̆ng ad-da'ifu wa aqsamuhu, da'if dan hơdôm hơdôm jenis ñu. Năng kơ hadith da'if anăn kơnei, yơh pơm nơ̆ng, gai ni tơ akan ni hâu. Tơm pih tei anăn yơh hâu 16 jenis da'if, hadith da'if, hơpin lai tơ măt ngăm yơh hukum lŏ hadith anei hadith da'if. Dih anăn hadith da'if anăn kơnei anăn hâu 16 ngăn hadith da'if. Nă. Yơh anăn gai ni inshallah tian tian kông hŭp hian bai ôh, mĭ wa tơ sơai kông hŭp hian bai ôh, thâo yơh lĕ da'if anăn hŭp kăn ha sa da'if ôh kơ ñu lu jenis lŏ. Nă, yơh anăn gai ni tơ thâo, dan tơ hĭ mơ̆ hơbăng sa, hơbăng sa, inshallah. Tui lăn sơnơ̆ng anăn kơnei, mĭ wa tơ sơai kông hŭp, misalnya hŭp hian bai gơ̆ng kơ hadith ôh. Tun tun atâo ni sai ni sai gơ̆ng bai, alhamdulillah kơ thâo yơh, tapi gơ̆ng kông hian bai kơ hadith ôh, anăn gai ni nă hĭ thâo yơh lĕ anăn kơ hadith kơ mơnơ̆ng, hadith kông iêu da'if nă yơh pơm mơnơ̆ng, dan kơ ƀuôn ñu yơh pơ, tơ akan hĭ bai ñu inshallah. 45 soal, ma huwa ad-da'if? Ma huwa ad-da'if? That's clear, I think. Ma, what, hơkĕ, huwa, it is, ñu anăn, huwa, ñu, ad-da'if. Anăn kơ hadith da'if anăn yơh pơ. What is da'if? Nă, what is hadith da'if? Jawab, huwa, ñu anăn, huwa, ñu anăn, it is, ma, what, ma, what, lam, not, or no, hâu ôh, tĭm ta ôh, nă tĭm ta ôh hâu, yujad, hâu, have, fihi, ti tơlăm ñu, fi, ti tơlăm, hi, ñu, fihi, ti tơlăm ñu, fi, in, hi, it, in it. Shurutu, hơdôm hơdôm syarat. Shurutu, hơdôm hơdôm syarat. Condition, condition. Shartun, ha sa syarat. Shartani, dua syarat. Shurutun, hơdôm hơdôm syarat. Shartun, one condition. Shartani, two condition. Shurut, conditions, many condition. Al-hasani, hasan. Nă, al-hasani, al-hasan. Lăng kơ čăm lai, ñu anăn hadith kông tĭm ta ôh hâu hơdôm hơdôm syarat hasan dŏ ti tơlăm ñu. Mơnă hadith lai yơh kông hâu syarat hadith hasan dŏ tơlăm ñu ôh, ti tŏ anăn kơ iêu lĕ hadith da'if. Tăng tăng kăn tơ sơngăl lĕ, syarat hadith hasan dŏ pih nai nô, tơ bai blơi yơh. Tơlăp nă iĕ wơ nao, kơ kô wơ nao, syarat hadith hasan nă hâu hơdôm, tơ bai blơi yơh. Syarat hadith sahih hâu lơmơ. Syarat hadith hasan nă lơmơ gai, tapi ñu lĕ ha sa, ñu lĕ ha sa. Tơ anăn tơ tơlăp nă wơ nao. Blơ hơpin lai hadith lai pơ hâu syarat hadith hasan ôh anăn, hadith anăn lĕ nă ti ngŏ hadith da'if. Nă, every hadith that do not have the condition of hadith hasan, at that time, that hadith to become da'if, weak hadith. Okay. Huwa, wa huwa, wa huwa, wa dan, and huwa, ñu anăn, it is, aqsamun, aqsamun. Mta hơdôm hơdôm pahkian. Nă, hơdôm hơdôm pahkian, hơdôm hơdôm jenis. Nă, aqsamun, tơbiă mơ̆ng qismun, ha sa jenis, ha sa pahkian. Qismani, dua pahkian. Aqsamun, hơdôm hơdôm pahkian. Nă, English iêu lĕ huwa, it is aqsamun. Qismun is one type or one category. Qismun is one category. Qismani two, aqsamu three and more. Wa hiya, dan ñu anăn, ñu anăn hơkĕ, it is, dan ñu anăn mta hơdôm hơdôm jenis. Yang kơ sa ñu iêu mu'allaqun, bơni ngăn soh mơ̆n. Tơ ka lăng ñu ôh kơ yua găl găl ha, boh pơnuih anăn kơnei ñu hâu lăng ñu kơ la, inshallah, lăt bai tơgah bơni sơnă wai. Yang kesa mu'allaqun, yang kedua munqati'un, yang keempat mu'dalun, yang keklâo mu'dalun, yang keempat mursalun jaliyun, yang kelima mursalun khafiyun, yang keenam mudallasun, yang ketujuh mu'allalun, yang kelapan muttaribun, yang kesembilan mudarrajun, yang ke-10 muharrafun, yang ke-11 musahhafun, yang ke-12 syadzun, yang ke-13 munkarun, yang ke-14 maqlubun, yang ke-15 matrukun, yang ke-16 maudu'un. Nah, anăn 16 jenis anei yơh tơmâo ti dơlăm hadis dhaif, hadis dhaif. 46, 46, ma huwa mu'allalu? Ma huwa al-mu'allalu? Anăn kơ hadis mu'allal anăn ya pơ? What is mu'allal? What is mu'allal? Nah. Jawab, huwa, ñu anăn, ma, hơkĭ hơkĭ kông, saqata, hŏ jguh. Saqata, hŏ jguh. Ma huwa, ñu anăn, ma, hơkĭ hơkĭ kông, saqata, hŏ jguh. Jguh in English said fell, like, you fall something, fell. Fall over here is, like, do not mention one rawi, hơgang rawi, hơgang riwayat. Ñu hŏ jguh hơgang riwayat mơ̆n lĕ tơ lăm sanad anei anei. Kông haddathana, haddathana hing kơ nao tâo tuôn, pô lĕ hiu hơgang kông riwayat ha sa nao. Pơ anăn iêu nao jguh hơgang rawi. Fa akthar, maka ñu lô jơ̆ng anăn. Nah. Dan, la fa bi ni lăng lĕ dan lĕ keh jeng. Fa aktharu, fa aktharu, saru năm kơnei anăn čĕ bi wăng lĕ keh jeng. Fa aktharu, fa aktharu, and more, English lĕ and more. Min, mơ̆ng, bidayati, pơđơm, in the beginning. Min, from, bidayati, beginning, from the beginning, or you can say in the beginning. Sanadihi, sanad găp ñu, sanad găp ñu. Nah. Anăn tui boh pơnuih anei, lăng ti čăm lĕ ñu anăn, hadis kông hŏ jguh atâo kloh hơgang rawi, atâo lô jơ̆ng anăn, atâo lô jơ̆ng anăn, mơ̆ng awal čŭm găp sanad ñu. Nah. Mơnah hơpĭ lĕ sanad hadis anei pô ñu kloh hơgang riwayat. Atâo lô, nah, atâo lô hadis anei iêu lĕ hadis mu'allaq. Mu'allaq. Ok. Hơpĭ lĕ gơ̆ sua tơgei. Gơ̆ sua tơgei lĕ. Hadis msĕ ñu lĕ. Lĕ nao wai lĕ. Hơkĭ kông tê pă kơ tơlâo anăn, Imam Ahmad bin Hanbal, kăt hŏ pai mơ̆ng tuôn kăt Shafi'i. Shafi'i hŏ pai mơ̆ng tuôn kăt Imam Malik. Imam Malik hŏ pai mơ̆ng tuôn kăt Imam Nafi'. Imam Nafi' hŏ pai mơ̆ng tuôn kăt Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar hŏ riwayat mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tui anăn, hơpĭ lĕ yơh, Imam Ahmad kơ lĕ lĕ haddathana hŏ pai khăn kâo ôleh Imam Shafi'i. Imam Shafi'i lĕ hŏ pai khăn kâo ôleh Imam Malik. Kăt lĕ Abdullah bin Umar hŏ lĕ. Abdullah bin Umar hŏ lĕ. Kơ iêu nao lĕ, hadis anei, Imam Ahmad bin Hanbal, ploh nao Imam Shafi'i, ploh nao Imam Malik. Ploh Imam Malik anei kăt hŏ kăn tabi'i ôh, kyua kăt đeo tơm hŏng sahbat Nabi ôh. Kăt hŏ đeo tơm hŏng Abdullah anei ôh anei. Kăt hŏ đeo tơm Abdullah anei ôh. Pô yua kơ jơ̆ng Imam Malik anei lĕ Abdullah lĕ. Maknanya Imam Malik đeo tơm hŏng Abdullah mlei. Yua kơ Imam Malik lĕ Abdullah lĕ, tăn tâo lĕ hiu tabi'i hơgang yơh, anăn kơ tabi'i anăn hai. Lĕ hiu anei lĕ hiu hai. Ploh hơpĭ lĕ tê tơlăp mơ̆ng Imam Malik, kăt hŏ ŏng tuôn hơkô tê kông tabi'i, hŏ kăn hơgang Nafi' anei mlei. Kăt hŏ tuôn hơkô tê kông tabi'i. Tui anăn, hơpĭ lĕ kơ tui tuôn anăn kơ Imam Malik kông pă lĕ hiu anei lĕ hiu hai anei. Lĕ hiu hai anei. Tui tŭ anăn thâo lĕ kloh yơh. Lăm sanad anei kloh hơgang yơh, anăn yơh tabi'i ƀuh tabi'i ôh. Tui tŭ anăn hadis kông riwayat mla anei anei, hadis anei anei. Găng iêu ñu lĕ hadis mu'allaq. Hadis muallaq min bidayati sanad, hadis nĕ iâu lĕ muallaq. Păng hâu insya Allah. Păng hâu mĭn pia ơ ten ten. Kah kơ Zoom ya chua lŏ păng hâu mĭn, ngai ni yŏk. Hŏ păng hâu mĭn ton. Insya Allah. Alhamdulillah, păng čeng mĭn. Ok, nao kơ năn. Soal 47. Ma huwa al-munqati'? Tơ hŏ muallaq hă sa ya nă. Muallaq năn kơ ni klah klah tŏ kơ ngŏ. Klah sanad, lĕ hiu sanad, tapi lĕ hiu tŏ kơ ngŏ. Năn kơ munqati' ni ni, ya pơ wă. Ma huwa, ma haki huwa ñu năn al-munqati'. Al-munqati' năn pô pơnuih čăm tơ lĕ klah gai. Al-munqati'u năn klah. Klah. Năn kơ hadis munqati'u năn hadis ya pơ. Năn hadis ya pơ. Al-munqati'. What is munqati'? Munqati' is, the word of munqati' you translate in English cut off. Like, you cut off something. That's called munqati'. Muallaq, muallaq năn tui pô pơnuih čăm tơ ya kơ tul. Tul. Năn muallaqun kơ ni kông lăn hŏ ka lang. Ô muallaq năn tul. Ya tơ mui khăn ao pă năn tul. English lĕ hang. Like you hang something on, you hang your clothes on the hanger, that's hang, muallaqun. Munqati' is like cut off. Okay. Ma huwa al-munqati'? Năn kơ hadis munqati' năn hadis ya pơ. Jawab, huwa ma, pô pơnuih ya kơ mngŏ gai, saqata, ô ču, rawin, hơgang riwayat, fa aktharu, pi ni lăn čĕ fa aktharu, pi ngŏ čĕ fa akthara. Kơtap ni lăn gă khân, lăn gă tơgah năn plô, pô iĕ wă hă ƀơ̆ng năn pô, thâm đăm ta năn kơ ni iĕ năn ñu thâo tơ wai kơ ngŏ wai kơ yŭ năn ya. Fa aktharu min mơ̆ng wasati čăm kơh, wasati čăm kơh, năn, čăm kơh, čăm kơh in the middle, middle, čăm kơh. Sanadihi, năn, sanadihi, sanad tơp ñu, năn, čăm kơh năn middle, tơ čăm kơh. Sanadihi, sanad ñu, la, ti hŏ ong, ala, ti ngŏ, at-tawali, at-tawali, tŏp tŏp kâo. Mơnă ñu klah čăm kơh, tapi hŏ klah tŏp kâo ong. Ñu hŏ klah tŏp kâo ong. Năn, at-tawali in English, in order, not in order. Like, the sanad cut out, but it's not cut out in order. For example, msal ñu, msal lĕ yua kơ tŏ čăm kơh nĕ ong Imam Ahmad, kơ ngŏ nĕ, kơ la nĕ ong Imam Ahmad, kơ ngŏ nĕ ong Abdullah bin Umar. Mlai čăm kơh, lĕ pi Imam Malik, năn, Imam Malik, atau Imam Shafi'i. Ya năn năn piên lai klah năn kơ ni tơ thâo kơ, tơ thâo kơ năn Imam Ahmad ni tun kơt hai mnưng. Tơ thâo kơ. Pơ hă piên lai lăm hadis năn pô lĕ hiu, lĕ hiu tabi'ut tabi'i, lĕ hiu nư seh tabi'ut tabi'i tua gang năn kơ ni gô iâu munqati' ô. Ya lĕ lăm hadis ni pô lĕ hiu ong Imam Malik, msal ñu Shafi'i, ong Imam Ahmad lai Shafi'i hŭ pă hadis ni khan kâo. Plô nao Shafi'i lai lĕ Nafi' hŭ pă hadis ni, lĕ hadis ni riwayat mơ̆ng Nafi'. Ya năn tơ lĕ hiu hơgang ya lĕ Shafi'i năn hŏ đe tơm hŏng Nafi' ong. Pô lĕ ya kơ jing Shafi'i lĕ Nafi' hŏ riwayat hadis ni. Năn mơ̆ng Nafi', mă năn ñu lĕ klah hơgang ya. Klah hơgang năn kơ klah hai, klah Imam Malik, ya lĕ tơ thâo lĕ Imam Malik, tơ tŭ mnưng tơ hŏ thâo ong. Ya năn jing iâu klah năn mă năn tơ hŏ thâo lĕ hai riwayat hadis năn ong. Ya năn piên lai ta klah hơgang tŏ čăm kơh năn hadis năn iâu lĕ hadis munqati'. Mơ̆ng kơ ni năn klah tŏ mngŏ. Năn klah mpi kơ ngŏ tơ. Tabi'i atau sahabat tơ. Năn. Tơ năn, pơ năn iâu klah tŏ mngŏ, tetapi pơ ni năn klah tŏ čăm kơh, hă piên lai klah tŏ čăm kơh ni mơ̆ng kơ ni năn. Găng iâu ñu lai munqati', tapi syarat ñu klah năn, tapi klah tŏp kâo jui mơ̆n năn klah tua gang tun jui. Klah hơgang mơ̆n, pơ iâu lĕ munqati'. Insya Allah, păng hŏ, pi lai kơ su tơ lĕ hadis munqati' năn, hadis ya pơ, tơ lĕ hadis kông hŏ klah sanad ñu, tapi hŏ kăn klah tŏ mngŏ ô. Tan tơ hŏ kăn klah tŏ mlap pi ô, klah tŏ čăm kơh, Dan hŭ kăn kloh dua tŭp kâo nao ôh, kloh hơgang mơ̆n. Nă, kloh hơgang. Atau kloh lu gang, tapi hŭ kăn tŭp kâo ôh, tŏ nă kloh bi kơngŏ anei kloh kơlam, sơlĕ hơpin lai riwayat mơ̆ng Imam Baihaqi msel ñu. Ông Imam Baihaqi kăn riwayat mơ̆ng Hakim tuôn tăp kăn msel ñu. Nă, kăn riwayat mơ̆ng Hakim tuôn tăp kăn. Pơ ông Hakim anăn kăn riwayat mơ̆ng Abdul Razzaq tuôn tăp kăn. Nă, mơ̆ng Imam Baihaqi riwayat mơ̆ng Abdul Razzaq, mơ̆ng Hakim, Hakim riwayat mơ̆ng Abdul Razzaq. Tăn Abdul Razzaq kơ anei, tăn kơ riwayat mơ̆ng soh păn kăn anăn yơh ông Ahmad bin Hanbal. Nă, Ahmad bin Hanbal anei sĕ Abdul Razzaq mơ̆n. Yua anăn lai anăn wai lĕ, ông Baihaqi riwayat mơ̆ng tuôn kăt Hakim, Hakim riwayat mơ̆ng Abdul Razzaq, Abdul Razzaq riwayat mơ̆ng Shafi'i, Shafi'i thâo riwayat kơ năm anak hơkô tê. Tê anăn ñu kloh bi anei hơsăt, ñu kloh bi anei hơsăt, tapi ñu kloh kơlap pih ôh. Yua lĕ pô ñu kloh hŏ tŭp kâo ôh, iêu ñu lĕ munqati', munqati'. Nă. Insya Allah, hơpin lĕ kơ su tê lĕ hadis munqati' ih pơ, lăn harap lĕ tê paham. Nă. Yua kơ čang hơpin kloh tŭp kâo ôh, kơ yua hơpin lĕ kloh tŭp kâo anăn, ñu tơmơ̆ ti tơlăm 45 anei. Soal, ma huwa mu'dal, ma huwa al-mu'dal, năng kơ hadis mu'dal anei ih pơ wă anăn. Hadis mu'dal anăn ih pơ wă anăn. Mu'dal lăm kơ anei lăn hŏ gă ti goh čăm nao kơla gai, ia gŭm ai nao. Ñu hŏ lăn lang basa kơla anăn gai. Mu'dal, what is mu'dal? Anăn kơ mu'dal anăn hadis anei ih pơ wă anăn. Jawab, huwa ma saqata, nă, saqata rawiyani, dua gang riwayat, two narrator, two narrator, dua gang riwayat, min, mơ̆ng, wasati sanadihi, wasati, ti čăm kơ, in the middle of sanadihi, sanad găp ñu, its chain, its sanad, ala ti ngŏ at-tawali, ptŏp ptŏp kâo, nă, in order, ptŏp ptŏp kâo. Ih anăn hơpin lĕ pô ñu kloh sanad, pô ñu kloh tơ̆ng dua ptŏp kâo anei anei. Hadis anăn kơ iêu ñu lĕ hadis mu'dal, al-mu'dalu. Tê anăn al-munqati' kloh, tapi kloh ptŏp kâo ôh, mu'dal kloh gai, tapi kloh ptŏp kâo. Tŏng pih kông tê tơpai anei, anăn yơh, hŏ tơm čơnih mơ̆ng kơ anei, hŏ mu'allaq, nă, hŏ mu'allaq, hŏ munqati', hŏ mu'dal, tơpai mơ̆ng ngŏ tê hŏ mahfuz, hŏ ma'ruf. Hŏ mơ̆ čơnih yơh, hŏ hadis mahfuz, hadis ma'ruf, hadis mu'allaq, hadis munqati', hadis mu'dal, hŏ mơ̆ čơnih. Hŏ mơ̆ čơnih kơ anei, alhamdulillah. Yua lĕ tê phal mơ̆ čơnih năm kơ anei anăn. Akhir nă, insya Allah čang muhaddis atau gang kông paham basa ulama hadis, insya Allah. Tui anăn kơ nao, čĭ tal mông 7, tapi lăn pơai 1 mnĭt, huĭ ten ten nưng ka paham ôh 2 mnĭt, insya Allah. Nta hai hŏ masalah khăn su. Thâo bi kâo ih thâo. Nă, hai su nă, păng hŏ mơ̆n nă, insya Allah. Sharif, do you understand, Sharif? Yeah, I understand. Alhamdulillah, you understand. Alhamdulillah, Sheikh. Yeah, I mean, alhamdulillah, today you explain very clear. Alhamdulillah. Alhamdulillah. My English. Sharif, ten Sharif, hŏ dua gang Sharif. Oh. Hŏ dua gang Sharif. Hơgang Sharif thâo păng čăm ôh, thâo rơsĭ sĭ pơ kâo tơ khŏm pai lŏ gai tơ khăn thâo. Tapi, yua anei čang gai anei lăn gai ti English anei nao pơ Sharif, hơgang. Ten Sharif kah kơ phang rang ti tŭ mnưng nă păng čăm kah plei kô atau kah kơ ča đŏk anei anăn. Păng hŏ čang kơ anei ôh gai wơ English nă tăng tăng hŏ mnưng, insya Allah. Plus speak hŏng English lăn đơn đơn yua msĕ lĕ, yua kâo thăm yua čăm gai nă, alhamdulillah, păng hŏ mơ̆n, insya Allah. Yes, yeah, alhamdulillah, though. This thing is new with me. Alhamdulillah, I learned a lot more knowledge. I mean, from you. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki ôh mơ̆n, inshallah. Ki yua. Alhamdulillah. Hơpin lai, msĕ lĕ, yua lăn tơ lai hŏng nư lăn Jibrail lĕ. Hơpin lai ñu pai, pă lai kông hna nă ñu khăn pai ôh. Pă lai kông phao nă ñu hna ôh, ñu khăn pai ôh, ñu lĕ, ôh, pai bơni wă snăng, hơpin lai tơ ñu pai Quran ñu lĕ, ôh, pai bơni wă snăng. Ƀu tơ khan ñu lĕ, hơpin lai snăng, ƀu năn kơ iu pai ôh. Thâo blôh yơh, čang pai gĭ gai. Ñu pai pă lai hna nă, pă lai đel thâo ôh, ñu kơ pai. Ƀu pă lai snăng ñu čang pai gĭ gai thâo yơh nă. Ih nă, inshallah. Ok, yua hai hŏk kĭ su ôh thâo. Yua năn inshallah, tơgai hĭ tơm kâo. Tơgai ni hŏ yua hŏ lu, yua gai kơ nai, yua nă tal la tơm yơh. La 20 mư, yua tŭ pih teh yua 40 la thâo, 42 la thâo. Inshallah, tơgai kăn hĭ tơm kâo kơ pă gai sôm nao, tan harap lĕ inshallah, tơgai hĭ tơmăt ilmu ni, tan tơgai hĭ hŏ ilmu ni, inshallah. Yua lĕ ƀơ̆ng hai su ôh gai, hai či čơƀai yơh inshallah, tơtơpi pơ čơƀai pă čơnih nă. Fal mơ̆ nao čang fal tơng pih ôh kơ hŏ gai. Fal lĕ mlam ni hŏ mahfuz, mahfuzun. Lauhil Mahfuz, ƀuh čăm tơ iu lĕ ti Lauhul Mahfuz nă. Tơpi mơ̆ ƀuh pnuih lĕ mahfuz, ma'ruf nă. Kullu ma'rufin sadaqah, ma'ruf ôh, ngă ma'ruf, pơka ma'ruf. Nă, čăm tơ tŏp njai kơ lĕ pơka ma'ruf. Yua năn hadis mahfuz, hadis ma'ruf. Mu'allaq, mu'allaqun, mu'allaqun, tơ tơ fal yua năn mu'allaqun, mu'allaqun, munqati'un, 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 bloh mu'dalun, mu'dalun, năn tơ fal ngă yua năn yơh. Fal nă fal ƀing lĕ kông kông nă ƀu tơ mơ̆ ngăn ni bloh yua năn. Bloh hơtai mơ̆ ngăn ni su lĕ hơkĭ mahfuz, hơkĭ ma'ruf, hơkĭ mu'allaq, hơkĭ munqati', hơkĭ mu'dal. Pơ hơpin lai tơ thâo lĕ hơkĭ ñu nă bloh yơh mơ̆ nă tơ hŏ ilmu slah yơh. Gai kê atâo lĕ tĭt nao kơ tơ mơ̆ ilmu čơnih kơ. Pơ tơ fal yua năn yơh. Pôl wĭ năm kơ ni kơ măt ngăn tơ thâo, măt ngăn tơ thâo. Pơ hơpin lai yơh ƀu tơgai hŏ fal ngăn năn ôh năn năn. Hŏ ilmu ôh lĕ hŏ. Nă, tơ khŏm pai gai, tơpi lĕ su tơ čang lĕ nao pơh kơtap kơ ƀuôn nă yang tăng nao pơh kơtap, thâo kơtap tŏm lai. Yua ong hơgang, ong Imam Ghazali. Ong Imam Ghazali, yua kơ čeng kơt alem. Čum kơ pih nă kơt hŏ alem ôh. Kơt pai kơtap. Pô kơt pai bloh năn năn, pô kơt kô kơtap, kơt plai kơtap lô lô, kơt pai mĕp kô. Kô bloh kơt kăn pai nao sang, kơt nao sang. Ti tŏ năn čô blah. Čô blah năn bloh pô kơt hơpŏh kơtap năn kơt mơ̆ kơ mơ̆ năn, tơpi hơpŏh kơtap năn kơt pih lĕ hơti mơ̆ bơni čuai. Yua lĕ mơ̆ bơni năm kơ nai nă kâo pih ilmu yơh. Kâo pih ilmu ni pai nao sang, yua năn hơti mơ̆ pơkai mơ̆ nao. Tơpi kơtap năn hơti mơ̆ čuai bơni ilmu tơp kâo. Pơ čô năn lĕ Imam Ghazali pơ lĕ wơ hơi Syekh, wơ hơi tuan. Ilmu hŏ kăn tŏ ngŏ kơtap ôh, ilmu tŏ lăm tai ni nê. Pơ pih lĕ ilmu tŏ lăm kơtap ôh, klĕ kơtap pih nŏng tuan hŏ ilmu mlai. Nê, ilmu tŏ lăm tai, kăn ilmu tŏ lăm kơtap ôh. Mă năn ñu Imam Ghazali kơt khan, bi năn lĕ čô nă klĕ biă, tơpi kơt ŭn pŭn kơ yua čô blah, năm kơ ni thâo pơ nasihat kơt đa fal ilmu nă pơ čĕ lăm tai, ti ilmu čĕ lăm kơtap čuai, kơ yua kơ mơ̆ kơtap tơ nao. Sơmăn hơni lô tơ ni tian tian, lô tơ hơpin lai tơ plai kơtap, pă mă čĕ tŏ kơ kô gong tơ soh mơ̆n. Nă, kơtap ih yŏ kơt pô, kơtap nưng kâo năm ta tơpai kơtap dô hai, pă mă čĕ soh soh pơ gơ iă lĕ kơt dô kơtap lô. Pô kơt ta tŏ la pai kơtap năm lai čĕ wĭ nao nă mĭn mang, ƀơ atâo thŏl hăm tơh kơtap nă hŏ tơ̆n hŏ mông nă pô. Yua kơtap ñu lô đai pô hŏ tŏ mnưng hŏ pơh pai, ôh kơ kơt ta pă mă čĕ soh soh pơ kơ nao yua năn, ilmu năm kơ ni tơ fal tơ pai, bơ̆n hŏ, pơ hơpin lai tơ hŏ fal tơ pai, ôh năn ñu hŏ ôh mơ̆n. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Inshallah, tơ hĭ tơm kâo kơ inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala mông nă đuaĭ nă smiăng.